Izi ndulira dala kuti anthu azokuti suda mvula ni munthu wamba. Akamaona mvula ali apa anthu samaderere wona ngati akulankhula apa ni munthu wamba. Azidziwa kuti si munthu amasewera. Kwambiri amvula sontha ya Italy akhala upanga kwambiri nkhani ya zakafukufuku. So kunkhani ya strategy chizungu chake ndi kupanga research amvula khala patsogolo kwambiri Malawi muno ndi munthu adziwika muno kwambiri pankhani yoti anthu afuna apanga fukufuku afufuza aone kuti zokolo zitha motani zenda motani amvula makhala pamenepo ndi amene anthu amene amakhulupirira kupanga konzati ndene wafuna kuti Malawi angodziwa kuti amvula wani ndani komanso amavala chipewa china chimenecho ndi cha nkhani za masewero amatsatira amvula aya ino mwachiluka zinthu zochita kwambiri ndino mvula ndovuta kwambiri twe aya kola ndino wampira ine ndino wanoma Malawi kuno manoma timu yoruza number 11 pano Manchester United Spain wa Barcelona Spain masabira Barcelona yes mukapita ku England Liverpool yao Liverpool yao ngakale kuti mwina manyosi kuchita bwino nanga mwana wako mwantaya pochi sumantaya opuntu wa mwendo iyayo mambo ndi amene tsiku lina azachita bwino azachita zona kuno Wanderers noma noma ino ndero kumene amatenyerere yes they know Nyerere ku ya pano napuma chabwino napanga ndifema basi masare ndayikwa okhala basi nkhani yabwino nafuna Malawi amvetsetse kuti amvula si munthu wamba ni munthu amene ife tikakhala we look up to him timapatsa ulemu futi ndi munthu amene amatakanena timadziwa kuti aunenazo sundakungonena koma aganiza kwambiri tathokoza kwambiri Mr. Mvula zikomo kwambiri komanso tili ndi Mr. Blessed Jerokawa iwowa ndi mtolankhani ndithu amene mmodzi wa mtolankhani akuluakulu ku MBC kuno amene amba zolulusa mawu kalekale kwambiri so ndi munthu ana kuti timadaliranso kwambiri ndino veteran kuti munafika kwa veteran ndinafika hapo sinozaduma yambira pa veteran koma hata pangapo ndithu yes tapangapo zikomo kwambiri zikomo nditiso ndi Mr. Steven Dagalira Mr. Dagalira si munthu wachilendo ndimanena nthawi zambiri ndimanena zimene zikuti Malawi azidziwa kuti amene amakhala paneno yathu amakhala anthu otani si anthu wamba kuti akanena kungoziyikira kukankhira kumphungu amakhala akunena futi ali ndi experience Mr. Dagalira ndi mmodzi ndithu mwa atolankhani Malawi muno amene akhalapo nthawi yayitali akupanga nkhani ya broadcasting zolusa mawu kwa nthawi yayitali utolankhani komanso ngakhale kulusa nyimbo mulusapo nyimbo kuti Mr. Dagalira sit down what is it sit down musatawe musalisogole sidam alipo stidam ndi wina what do you mean stood up pali stidam ndi kuli wina sidam so no ndawiro siyana ino the stood up akhalewa stiyo kuchokera ku Steven ko ni madziwa amene ni madziwa amene yes otherwise utolankhani apanga kwambiri padakali pano ndi amene akuyang'anira nkhani khudza digital mukaona nkhani pa MBC digital mukapita pa Facebook pa Twitter Instagram ndiyo makhala kuti mwini wake amene akuyang'ana ameneko mkulu wake ndi ameneyo si munthu wamba ndiye kuti ndi namatitule ndithu tikuthokoza Mr. Dagalira kuti mazichepesanso timakhala namozi program uyi tathokoza wa ndapanga dala zimenezi kuti introduction iyi sindimayenera wanafana nene kanuka kuti Malawi mumvetsetse kuti sitili ndiye mwa program yake Timvetse kuti anthu amene nawo apa anthu ake ndi amenewa ndi amene tikambira nawo program yathu ya lero famu khali pamenepo musatalikire ndi wireless yanu komanso kanema wanu tifuna tipite kunkhani yathu yoyamba nkhani yathu yoyamba tsiku la lero tifuna tikambirane nkhani yokhudza zipani za ndale zimene zochitira zinthu zawo padakali pano Malawi muno pamene tikukonzekera chisankho chimene chikubwera kutsogolo kwathu ndi chisankho chimene chikuchitika Malawi muno pa 16 mwezi wa September chaka chino tili miyezi 6 imene Malawi akhale akumva zimene zipani zakonzekera kuti atakhala kuti asankhidwa zalowa mboma kapena kuti akali mboma momwemo ngati Malawi Congress Party ndi anzawo kuti akhala akupanga zotani enawo akufuna kuti iwo atadalowa azapanga zotani nthawi imeneyi mukuona ngati kuti koyamba tiyambe nona kuti muona kuti zipani zopanga motani ndiyamba pamenepo sogoloko ndifuna timve kwambiri nkhani kuti zipani
zikufunika malliance kapena ayi kapena mgwirizano kapena ayi tine mitu ingabe tikambirani koma koyamba zipani padakali pano zikupanga motani pokonzekera chisankho chimenechi zikukonzekera mokwanira tiyambe ni misambula zikoma kwambiri nkhani ya malliance ndi imene mwafunsapo yo ndi yovuta koma ndi pagona ndale chabwino kukonzekera kwa ndale ndi kumagona kumenepo zipani izi zinapanga ma convention chabwino panopo zikukonzekera kuti tikhale ndi chisankho pa 16 September pamene zinapanga convention zinasankha anthu mipando yosiyanasiyana koma zambiri zinapeza ma presidential candidate muzipani ziwiri zazikulu kwambiri ku MCP kuli Dr. Lazarus Chakwera amene ali president pano akhala akufuna kuti apitirize second term nthawi zambiri pamene amapitiriza amakhala pa pole position amakhala ali waipa pasogolopo kamakhala ndi incumbency ali mmene momo then kuti chipani chimene chinali mboma cha DPP chimene main opposition party kumene kuliso president Peter Mutharika amene anali president wa chipani wa dziko la Malawi mpaka 2020 so Chakwera adalanda Mutharika amene ayimira chipani chachikulu kwambiri cha opposition ndi pali chipani cha UTM chimene tikusaonera kuti chili ndi mtsogoleri Bambo Kabambe amene anali wa DPP mpaka 3 months ago pano anapita uko ndi mu language ya ndale timati mwina ukhala ngati munthu mwambwerekera mwambwerekera kuti prayer anali wa wanderers ndiyo makanditenga kumene kuti akuyimirireni so normally ndale zimene sizimachitika chifukwa timafuna ndale munthu uzichokera kumusiku namakwera mpaka uzafika pa ntunda pa summit imene umakhala kuti kupresident uri chairman uri mpaudindo wake ndiye kuliso mai Joyce Banda awo analiso president wa dziko lino 2012 2014 malemo Bingwa Mutharika atazisiya mu 2012 so also anali president koma akufuna ayime so he also anakhalapo so pali anankhumwa amene nonso chipani chawo changoyamba chaka chatha chomwechi kuti chikhale pa convention kuchilembetsa iwo anali mu DPP koma pothamangisidwa or posafunidwa mu DPP anakamba chipani chawo kukhala chipani muliso Bambo Mwene Fumbo amene nawonso anapanga chipani chawo amene anali ma Ford anayendayenda anali nthawi ina anali kwa Ford yoyamba azabwera ku UDF nazapita ku DPP kuzakhala DPP ya Mutharika kuzakhala ku PP ndiye anabwereranso kuzakhala ku UDF ngati running mate wa Tubele then anapezeka kuti pano anabwereranso kwa Ford kwa Ford apanga chipani chawo isana wali kuliso ung'ono wa Atupele Muluzi iye ndi wa chipani cha UDF uyu itu anali MP kwa uku nthawi zaka zambiri anayamba ndale ali wang'ono anabadwa mndale mbanja alapakili Muluzi ndi kuzafika pamene wafikapo so awa ndiye anthu apikisane muzipani so pano anthuwa anasankhaso anthu awo amene kumasoti pali ena tu alipo ena ndi ena amene akambakuwako taonanso ngakhale uyima payekha tamona kudumphadumpha kuti ati akukonzekera ulendo Rastaman Rasikomeni kuli umodzi pati ndi amene ako anatenga mumanja mwa achisi akamziwambo kumaso lero tikumva kuti akukhazikisa chipani china chake ku planta yawo akuti movie tikumvanso nkhani uyu ndi nyamata wata makhala kandi Botswana kaya ku Namibia kuti Sanders Juma yes tikumva ati akukhazikisa chipani chake chimene ondwa nchileka munyamata amene uja anokuchileka ku nthembweko anokuchileka amene anali nthawi inake ndakutirani pano za chipani cha UTP yes anali ndithu kukhala ngati external wing komanso anapanganso
organization kena transparent that transformation alliance yakunkuyu yeso nali nawo kati nde anachoka kumene kwa anali kunja kwa amakhala kunja nyamakhala kunja koma the activist koma palapamba chipano paliso ena sosa kwa America adube yes noso ni chipano alipo anthu ambiri paliso wina mai unati mati sale kumwenda yes andisipani chakeso yo wakuchitipa yes koma nangochola zipani zina so ndikuona kuti awa ndiye anasanga sokole so kuchoka hapo pano tena kuti pakhale ma alliance vuto mene anthu mene alembesa masankho wathu angukhala pa over 7 million 7.5 yes pa nambala inatsika wapa pamene pambiri about 60% mena ndikuona kuti ambiri azimainda amene alembesa tikafika kulembesa nambala yabwino alembesa ambiri azimayi so panopo zipani zikukangalika kuti zipeze running mate chifukwa ife kumalawi kuno timavota mu maregion mono kuti anthu ambiri akumwera kuno amakonda kukondera zipani zawo zakumwera kuno bachikala chapakati chakumpoto mavuto athu ndoti ife tilibe fundo zimene timasatira povota mafundo ziyatimati ma ideology tesereka ku America mumazota mademocrat amakhulupirira izi maukwati amuna okhaokha zachani za democracy yeni ma republicans amakhulupirira ife zokhulupirira izo iyayi basi ngo nasanganya ife timangoyang'ana kuti yes usokolera kuchokera kuti basi so ndimene tichitiye so pano mazipanizo zikuyang'ana kuti ma alliance choti mu Malawi muno panopa mene masankho tinafikisa kuti 50+1 palibe chipani chimene chingapange bwino chokha andale po kufuna kukhala ndi grid umbombo zinthu zikhale zathu basi ife ngati MTP tikuzokuwina ife tokha ife ADPP tikuzokuwina ife tokha kusingateke hayi palibe kutheka kwake so afuna ma alliance ngati ali ma strategies ngati ali ma researchers ngati ali akadaulo amene amathandiza kuunguza kuti tiyende choncho ena kudziwa kuti ma alliance akhala ofunika kuti aoroke palibe chipani chimene chingapaiso chokha chingapange bwino panopa pamene zikukhalira ADPP akuzokhala ndi mavuto oyima pokha anoza MCP akuzokhala ndi mavuto tsopano mavuto azipanizi ena ndokuti DPP president amene afuna kuyima ndi wachikulire 85 wakula so achipani cha DPP azikhala ndi mantha kuti apeze munthu running mate wochoka chipani china chiwakopa kuti zapangidwa za zimene zinachitika ku UDF nthawi ina analandidwa chipani running mate uja if anything happens azalando chani azalando chipani aku MCP a president Jakwera azikhala upanga save team yawo yomaliza so ndiye kuti azikonzekera kuti amene angazapitirize chipanichi ndi ndani sizingatheke kuti ayike running mate akhale wachipani china chifukwa ndekuti akupa sogolo la chipani chichi chifukwa amene angakhale running mate uja azakhala vice president ndekuti azakhalabe kuti azakhala ndi mwayi wonse woti akhoza kupanga zinthu zoti iyeyo zakhale pa mpando either ukhalira MCPyo ukhala ndi chipani china koma zakhala ndi advantage si ndi vice president sitting vice president ndiye azakhala kukankhira ndalezo kuchipani kwake mwana kuchokera so very difficult zodabwisa chozakhala bwino chipani cha PP chiyendama George Banda very experienced politician koma tsopano ukayang'ana kumusiku mwina kulibe anthu amene mungawaone kuti kodi amene angayime nawo kuti athe kuona kuti awathandize ndani ndi zina zipani zikako kabambe ku UTM nakonso mukhala ndi mavuto onena kuti yes kabambe akuoneka kuti uyu akhoza mwina kuyesa kukankha upresident kuyesa koma nakasona ngasadane ndi ndani amene angamchirikule kuti amthandize ampase mwayi woti apange ascend to the real position so
maalliance ndeikhale nkhani kupeza maalliance koma mene anakhala maalliance ya Tonse Alliance or inakhala ya DPP Alliance ndi UDF maalliance ndesanakhale opindulisa choti ziko mwathu muno tilibe malamulo amene amatithandiza kulongosola za maalliance mwina maalliance chisankho sanapange or maalliance likapanga chisankho kulibe malamulo amene zimangokhala gentleman's agreement kugwirizana basi kunena kuti ayi akuluakulu tiyende choncho koma constitution yathu simaona za maalliance imaona kuti mwasankha president uja ali ndi mphamvu zosankha cabinet yake zopanga zakuti pamene anthu amakhala mu alliance amaganiza kuti poti ife tinamuthandiza munthu uyu kukhala pasogolopo ndiye tithandizana naye poyendesa boma zingateke sokamene kuja zingateke andipokayima iyeyo munthu cho lead person mumayima kumbuyo kwa chipani chake chimene woyimira iyeyo lead person wa alliance uja so ndiye amakhala ndi mphamvu so zimene zimagwetsa mkhungu anthu ena amene anathandizana nawo kupanga alliance chika muntu amaganiza kuti ayendesa boma limodzi koma zimene tikulibe so walusi alliance ngofunika kwambiri zipande zizikhala ndi mantha kuti kusiyana katika panga alliance sitiziona zijanapanga DPP alliance kuti basi anangogwisa ntchito UDF kungoyimaliza mpaka pano UDF ine ma MP 10 kuyimaliza or siziona kuti anatuluka mu patopera zaka zingati kuti bacha Bingu kuchoka mu UDF kuti amuthandiza Bingu wapambana ndikuna kuti ndasiya anapambana na 2004 anawina Bingu pa ticket ya UDF koma pa 5 February 2005 anachoka ndikuti sipana sana chaka chomwe sipana chaka chomwe anachoka basi kuchoka upeza kuti adangamba chipani chake cha DPP ndi kuchosa moso anthu ena mu chipani cha UDF muja komanso ndikwamanga a UDF ambiri kwamanga kwachosa ntchito ena somasiko ndikamona DPP yakulira bayo anayamba ndiho kule anayamba ndiho sikulina zaikambe pano yana kuti muone anthu amene anamangidwa amene anachosedwa ntchito so pano iwo pachona chichodabwisa situtazipanga chocho koma ndikunengonena kuti ndawo zina zikamakuchitikira iwe pamene iweso mapanga zomwezo mbuyomo umaziona kuwawa kwambiri kuona kuti kumaine uyu ndichita nkhaza koma unayamba ndiwetu ngakhala nali pa MCB anapweteka kwambiri kuti anapweteka makamanga amene anayo UDF omwe anampanga sponsor anakangolowa kwinako basi kupanga chake bezeke kuti sizakhale bwino chakulambula ndopasanipata mupitiriza asife kuchokera kwa cheruka zipande zopanga bwanji tikamakamba umva amene ankhulira Mr. Mvula well experienced man amene afotokoza zambiri apa anambotiuzano atipasa background yonse ndiye amatiuzanso ma challenges namakhapo ndi Alliance china mwacho chimene anena apa kuti ngakhale imene chipande imene upeza kuti mwampanga sponsor candidate nkutulukamo upeza kuti ndikuyambanso mwinaso kwamvetsa kupweteka ena aja zinachitikapo ndi thumbu yamwe ndi Dr. Bingu Mtali katachoka nthamene ku UDF chipande cha UDF napeza nasokonezera from that time mpaka na lero chipande cha UDF chikupanga struggle auti anachikomula kuti uchichole anachikomulira mwana mvula chiyamwe wezaje anapweteka ino mnali kuli UDF munathandizaso kwambiri kuti amthatika wina nthameje anali kolokomoledwa ndama idziwa kuti nkhonya yake basically Bingo amene amawata ndiwo samaziwa kulankhula amene anatuma president muluzu muzithandiza Bingo bamuchitira zinthu ndine kumulembera ndine mwina 4 times a week amakhala apa paiti jipu mukamuthandiza timati chochi kumulembera tikumaliza kuti kabangeza kuti kugwirizana ndithu koma hihi ambuya anatembeluka amuzi amene amapereka 1.5 million kumpasa nakabingo anaibe ndalama
analibe ndalama sikuti mwandu wina nene kuti anaende kobiri iye kunipa analibe ndalama matusa ndamazowa muluzi 1.5 million amatenga kalamula akapalamula anaipo wina keso wa intelligence kana zakhala special assistant wayo wa bingo umuzi wewe kapano kwa ndimuzotso bwana unaliko umoyo wa ndani uyoso unaliko uliyeka ndesa wapaka la jani by that time damage to tumazitsa kumazoti kumaperekedwa 1.5 million munga usiku na zafuta mbuza zakuza ekazi unapo chabuno no tathokoza amfuna kuti zambiri sunaketi zakubwera pano muzango pesa background imene yokhayoka amalawi nkhumira zasangalala kupamva kuti bingu mena nkabwera adasankhidwa bwanji amuluza anaganiza bwanji kuti titenge uyu osati ife nthawi imeneyi anthu ambiri anakufuna kuyima mpando umene uchawo kuti amuluza akuchoka pakupita kubwera wina zinatheka bwanji kuti tizakambe nkhani imeneyo tinamva kunali mauti ena wani madeya nkhani imene zinabweranso imene tizayikamba sikulina chabwino koma mapeto ake apeza kuti bingu chamesana madeya atenga chipani anachikwatula iwesachita koma imene tizayikamba kuti suna lake amalawi azafuna kumva fete pala chinyamata amene abada zaka zomwezi mwina sakuzati kuti mwina tiuchokera kuti tulowera kuti achiruka munafuna kuzotani imene zipani zikuchita padakali pano amvula anakamba kwambiri za maalliance koma funso lija linali pawiri funso loyamba linalonena kuti zipani zikuchita motani pokonzekera pa 16 September chaka chatatu mara 2025 panopa chaka chichata chichotsa tumangochula 16 September kuti kodi zikuchitika motani maalliance ali apo ineyo ndimaganiza kuti pomafika lero lino pa ground pakhala payaka moto kwambiri zipani zili pa ground kusaka mavoti kutipatsa mfundo ameki ndi mabungwe akhala kulimbikitsa kuti kampeni ya chaka chino ikhale ya issue based tiauza amalawi kuti tiyachitira chani kuti njala ithe tiyachitira zotani kuti nkhani yolembana ntchito ipite patsogolo tiyachitira zotani kuti mafuta awa asadzamavute tikalowa mboma tiyachitira zotani kuti kaya za ulimi zipite patsogolo ndi zina zoterozo malo moti tiziyembekeza zimenezi ndikuona ngati zikuchitika mosiyanira nako IMCP ayisetsa nthawi zonse wiki iliyonse mapezeka kuti ngati siya chimwendo banda mwina ndi Brown Mpinganjira ngati siya Brown Mpinganjira taona Ezekiel Chingoma ngati siya Ezekiel Chingoma nyama zikulu akumapezeka kuti Godani Hara kwina kwake kuchitika mwina msonkhano waukulu akumayesesa kutambasula kuti ayifeza mamega farms tipitiriza motere taonanso kuti panopo deputy minister wa local government Maiji Tsulo akangalikaso akuthamanga kwambiri amakonda kwauza kuchita chani lizachitanso chani mawu awo akulu amanena kuti ndale sitija akuti ndale sitija ndeti maganiza kuti pomafika lero lino zipani zinaso zikhala zikuchita mena kuchitira anzawo IMCP now IMCP mwina ndoma amene kuchita relax chifukwa ali mboma kale koma ndoma akuthamanga kwambiri pafupifupi sabata iliyonse amapezeka kuti kuchitika msonkhano kutambasula tipanga zotani tikapitirizanso 2025 kuyambira kaya pa 16 pa 17 September lapano now ukapita ku DPP kuchitika mwina zosiyanira napo amvula nangokamba modutsa kuti presidential candidate wawo Professor Peter Muthalika mwina timembekeza kuti padakali panokhala kuti waponda malo ambiri isonayo anthu oti sali mboma mwina amakhani ma advantage ocheperapo kufanizira ndi anthu oti ali mboma nde amayenera kuti pomafika pano timve kuti Blantyre waigwedeza Lilongwe waigwedeza Nzuzu waigwedeza lomwe belt ya Yakamoto tikapita ku Eastern Region Mangochi Machinga koma akuchita kampu padakali pano timaganiza kuti umeuja kukhala kuti kuchitika misonkhano ya mphamvu kwambiri zomwe sizikuchitika omwe akukwanitsa kupanga misonkhano mwina sakuperekaso yankho lenileni ku mavuto omwe Malawi ngati dziko tikumana nawo fapo mpafika dziko la Malawi sitikumayang'ana penikira yoti ingotithandiza kuti mutu usiye kupweteka kanthawi kochepa tomafuna solution yoti ikabwera pa ground tidziwe kuti awawa ngati akunena kuti boma lilipo lilakumana ndizi lalephera apa ifeyo tikalowa
tizakonza izi ndipo rizati yake zakhala chonchi timayembekezera kuti atipasa mayankho mwina kwambiri kunkhani ya zanjalazi kuti tizatani kuti zitheretu nkhani ya forex sinayamberewo inayamba kalekale mwina akanatiuza kuti maboma onse mbuyomo akhala akuvutika boma ili lakamba izi ifeyo tikabwera tizabweresa izi kuti tithane nazo zimene timaonera za mega farm kunena kuti okay timalandira makuponi mbuyomo kunali pachatinkati startup zimadutsa choncho awabwera ndi zina akumatiuza kuti mmene tikupangiramo tikafika apa nkhani za njala zikhala kuti zatha zamafutazi tikafika apa tikhala kuti tathana nazo nkhani ya njanji kuna mafuta zinda panjanji timayembekezera kuti kukhala mfundo zina zosiyana ndizi zoti izizo zilephera apa koma za ife tizapanga izi ndi zinthu zomwe sindikuziona zikuchitika pa ground nde ndikaona miyezi yomwe yatsala tisanapite kuchisankho zomandidetsa nkhawa kuti kodi kampeni idi ikhala ya issue based monga mmene yatiuzira takamba za ku DPP tikapita ku amayi Dr. Joyce Banda mwinaso timayembekezera kuti azitipasa mayankho kuti ifeyo tizizatere tikapita ku UTM chimodzimodzi timayembekezera kuti tizikhala ndi mayankho ogwirika osakhala zongokamba zicha pakamba sabata yatona ndizayenda pasi mwina zimakhanga ndabwala komano mfundo zenu kuti tizapanga izi zotheka then tikamapita ku Alliance uja zitichitaso guide kuti tizidziwa kuti mfundo zawa ndi zawa titaziphatikiza tikuona kuti Malawi atha kuyenda mmene tikuyembekezera nde mwina mwachidule ineyo padakali pano pasinakhutisidwebe ndi zomwe zikuchitika pa ground IMCP ayisetsa kumbali yawo akuthamanga koma timaona ngati kuti anthu omwe akhala critical kwambiri abweretsa mfundo zina zosiyana ndi zomwe boma iliro lakhala likuchita nde mwina poti akuti ndale 1 week imatha kukhala yambiri mvula atha kutithandiza mwina tiona matsenga kutsogoloko kuti mwina pakhala kusintha kwina kwake kodzidzimutsa kuti mwina afika pa ground kumatiuza kuti mwina akusungira majoka nangati nene bwanji akusungira majoka kuti azafetereza tizatere zoterezi tizatere koma ndikuona kuti nthawi sili kumbali yawo anzathu andale chabwino koma chabwino tipite kwa bwana Dakalina inu mwe mkhalapo zotani ndi mmene ndale zikuyendera makamaka pa nkhani ya zipani tikamakhala ma alliance koma zamisonkhano na kuchititsa behavior yawo imene zikuyendera inu mungankhulepo zotani tsogolo likuoneka pa nkhani za ndale ndiyambe kunena kuti mmene walendera blessings kunena kuti chachikulu mmayang'ana kuti kodi no kaya midzi kulowerera ndithu kumene kuti kodi pa ground ipo chifanika kuti ayi chipani chichilipo mmayang'ana kuti kodi simayamba kuyang'ana kaya mtown imo kapena kuti kungoona akuluakulu anja kuti kodi ili bwanji executive komano mmakayang'ana kwambiri kuti kodi uko iwowa midzi mwakufikira adafikira kumene kuti anakhazikitsa ndithu ngati ka system amati ma structures grassroots structures kodi alipo kumene kuja akati aife tikukaponda umene tukachita msonkhano tukachita zochitachita zathu akumaoneka ndithu kuti ayi awawadi ndiye akonzeka kwatsala 6 months miyezi 6 ndi masabata tisanafike pa 16 September iwowa ndithu aoneka kuti ndiokonzeka mukayang'ana kumene kuja muona kuti mwina si onse mmene alena muja kuti timatha kuona kuti mwina anzathu a Congress amene ali kale mboma wakanalipana kuti kugona pakati nkuyambirira ndiye palibe zoti ayi asinze apeze kuti nawonso akutuluka iye ayi kayandana nkhumu adzoti ife tabwera dzulo chipani chathuchi tisachite masewera cheni tikokere ndime akabambewo ndi awo nawonso wawo akuyendayenda ndithu ngati ku UTM kumene anena kale amvula ngati nkamwini wafika pamudzi nkamwini ndi akufuna kuti nawonso nayeso aone kuti kodi ka influence kake kakhoza kukhala kotani nangasea ndoti pakhomo kwamakhala ayisa kuyang'anira tione kuti nkamwini pakhala nkhokwe pa usiwa mphanje kapena zikuenda pawo aliyaya walitengera zotani ndithu ndiye ntchito ilipo
tikayang'ananso mbali nayo anzathu a DPP wa sikuti aoneka kwenikweni kuti bwanji mjama kondonena akasogola makanga kuti mtsogoleri angodzitsekera angodzitsekera kumene kunyanja mangoti tsono anthu ayang'ana kunjirako kuti tsono mukuti achikulire amene atitsogoleri koma kukadalizi saoneka amenewa zitithandiza zikhale motani ndiye kaya ati akindukaoka aini yake umeneko koma khangati kuti no sukuchita lawilawi moto umene uyaka umeneko tikanganaso UDF mwina ambiri padali kuchembeza choti mwina UDF mmene achita convention tiona kusintha tiona mangolomera kubwera nyonga zina za mtundu wina mmene nena amvula kuti adakakati adachikomola adachimaliza ndekumatanga pena mwine chisitsimuka ndi convention chikwa convention chetisanambe it was colorful ayi UDF kubwera kuchita convention pakomesa akusankha atupere muluzi abwere ndithu akubwera so akakati kubwerera mundale ayi ndododola mwina kapena UDF timaidziwa ichi ndimene kubwerayo koma masiku awupita akati aoneke mwina yo wangonekerapo ndi apo kapena mwina pa internet basi pa Facebook alemba uthenga wale pa Facebook odzidzimutsanso mwina antisukuwanda kuti koma mbuti alipo so tinganene kuti be kahype sikanafike penipeni ponena kuti ndithu kumaona kuti tikupita kuchisankho chifukwa bwezi matino pamene kuti lero 20 March kumene kwatsalako ndime ndoti bweza alisamwaza kuti akuluakulu kamvuluvuluyo wayamba tsapano akuyenda apa ndigwira bango manzanga kuti watsala tiyeni tiyambepo koma zikuonekabe kuti kukadalizi so ali ndi ntchito yaikulu yoti andale wazipani agwire achite kudos to those amene tanaka kuti ena wayambapo chifukwa pena chakuzindikira kuti sungadikire kuti ife tidikira mpaka na last minute kapena kuti tikayandikira pene kuti chisankho inde ameke amakhandi ndi nthawi yawo ndi kalenda yawo yoti yoyikika kuti ayi nthawi ukafika apa tatulukani tateroni takachitani so imene chamakhandi choyoyikika komabe informally anzathu azipani wandaliwa amadziwa nawonso kuti tiyeni pang'ono pokha pansi tidzioneka kuti tilipo tidzachezera amalawi kungochita ngati kucheza nawo kuwauza izi ndi izi kofunikira kodi mfundo zimene akubwera nazo ndi chani chifukwa simungamangodzuka lero ndi mawa zinthu zasoko zinthu zikusokonekera zinthu sizikuyenda bwino kodi mungamachula kuti zinthu zimene mukuti inu mukuzoona kuti ngati sizikuyenda bwinozo ma alternative kapena kuti inuyo njira zimene mukuona mukhoza kukonzera ndizotani chifukwa zimenezo zimene zingamangitsa kuti amalawi ane kuti komatu paja pagona nzeru apo watuluka mfundo koma zili ngati galu ongouwa pamene galu wina amakhala kuti bambo amangoyenda kachetechete ngokangopikira kuzindikira katumba wanga ine wapita katumba ukhala bwanji so ena uchinjira ndimene auchitira pamene mwanzoti ayi iwo zoti kubako kungouwa koma adzikhala strategic mauwidwe yawo machitidwe yawo anthu adziona pa ground kuti tayambapo tikugalauza so amene sadayambe kuteroko awene kuti adzuke nthawi yake ndiyomweyi azindikire kuti nthawi ikupita nthawi sikudikira aliyense ndikhoza kutero kumbali ya malayansiyo of course tikhoza kuti mwina kanthawi kakadali and amanena kuti paja apawo ndi mizu yakachere amakumana pansi ndiye sitinganeneretu kozopeza kuti ngasale sakudziwa panoti ndikoke ndikaphekaye ndime koma diso linali kwinawo aumayangana nditumaza kuti apa kumene tikulowelako ichi tizikhala tikuchiganizira koma chachikulu aliyense adzilimire kaye ayambe kudzikonza kunena kuti ndisadikire kuti bambo mwina anasangalala kwambiri dzulo akugona akadali mtulo ndiye wewe ngati munthu amayi wapita ulawira wapita kumunda ndiye sungapita umene kuja kuti ndisayambe kuchita kugalauza ndidikire kaye bambo ajawo bambo mwina adzuka 12 kulo mwina sadzuka amara ine basi ndakhala sidipita umene ndiye zimene kuti ndithu muyambiretu muyambe mukankhe ndime yanu iti mukamukafika pene mukafikepo
ndekuti ngakhale mukamakaonekera kuti mina nkhani ya kupanga migwirizano yafika pa chimake yamba kuoneka kusongola mudzikakhala kuti nanunso ndikuti mwene kuchako amati pa Chingerezi muli ndi ka bargaining chip muli ndithu ndi cholozeka chimene ena akhoza kuona kumati kamati tipange migwirizano ndi awa kodi iwowa tipindula motani iwo samene apindule kwambiri kuposa ife koma akayang'ana kuchokolo adzizoti awawa tikamati tipike ni sima naye wabwera ndi phukusi ndikuti panopati satisamalana koma otherwise amene akuzinza pakadali pano namangodzinamiza mwina kuti aya ife ndokonzeka ndikale akhoza kudzadabwitsira ndithudi ndathokoza kwambiri misadakalira ndeni munakamba mfundo ofunika kwambiri misadakalira munakambapo nkhani ya achilowaso nakamba ngakhale mvulapo mnangokamba patali nkhani ya mauthenga amene akuperekedwa manena kuti ena ambiri sakukhala very strategic komanso sakufotokoza mwamvemvemve mafanizo kuti mukuyembekezera kuti zipani zichite bwanji pa nkhani ya mauthenga awo packaging pofuna kuonesesa kuti tili pa nkhani imene anakamba chero komanso manena apa ya issue based kuti pa nkhani imene tikukamba ni mfundo zokhazokha makamaka tikamayang'ana kuchisankho kuti akasakulama kunanena kuti when temperatures are rising kuma temperature kutentha kwambiri kuti pamakhala anthu ena amene facha uthenga amene fe tikupereka ngati atsogoleri amapezeka kuti pali ena muchipani mucha amene ali achinyamata opulikira amene uthenga ucho samamvesa bwinobwino ngati mupereka uthenga amene mukusamala kwambiri matha kupeza limayambisa zisokonezo violence chizungu chake uthenga mmene ukuperekera pati akali pano ndotani komanso mukuyembekeza kuti achite motani kupereka uthenga wawo chilonga chakuti nkhani ya chisokonezo petipita kuchisankho zisazakhale nkhani zoti nguzipanga entertain koma zipani zakhe kuti zikuonesesa kuti zimene akufukamba atsogolerawo ndi zimene zichitika pa ground zikhale zabwino kuti at the end of the day asapange insight anyamata awo kuti akhonza kukhala ndikufuna kuti atengere mwina zinthu zina kumalimbana ndi atsogoleri kapena anthu ena azinzawo amene swala zipani zina pofuna kubweretsa nkhani yokhuza tolerance in politics. Bwana Mvula. Nkhani ya uthenga wa ndale wa kampeni umachokera mu manifesto chabwino panopo zipani zimene zilizokonzeka zikupanga ma manifesto zikupanga manifesto ndi mfundo zimene mumakagulisa kwa anthu ovota chabwino so ndikuti MCP panopo akupanga manifesto yao iwo savutika kwambiri choti they are continuing anena zimene tukuko anga alephera kuzikwanisa sipano kuti amalize chabwino ADBP akhaliba vuto chwa anachoka mboma so anachoka mboma chwa anthu anadana ukukhosi sanadana ukukhosi ngati anthu ya kuma mfundo zawo zochita zawo so zofuna kuti awauze Malawi kuti ife choyamba pepese pepani ngati ife mnatoona ukhala usakhala bwino pepani panopo tobweraso maso pano kubado maso pano sidzapangaso zija zomenya vanthu zootcha manyumba zopanga zakuti zoipa zija silanga ukafuna kuti anthu akukhululukireni muyambe mwatchula zinthu zimene mumalakwisa ndiye mwanena ife sipano tifuna tiyambe boma la sopano tizipanga tonto. That is manifesto ya sopano. Koma zipani zotheka kuti zikhoza kupepesa. Chipani chili chonse chimene chili ndi usogolero wabwino chimapepesa. Ndi chito ya msogolero wa chipanicho. Ngakhale kamuzu one party anazapepesa pepani. Ngati zinalipo zina zimene zinachitibwa ndi kuyendesa ine boma ili oluboma ili kati iya pepani ndikhululukire sinacholinga changa mwina zinali zinthu zinakhala makulu so kupepesa sinkhani andinda wandala aliyese ena kumakonzekera kupepesa kugwada kandi pa podium kandi pa pepana Malawi ife tinakunamizana upa nthawi yathu sinapange bwino mutioneso maso pano ngazuna pepese anthu sangaziwe kuti iweyo usinthatu sangaziwe so kumakhala manifesto ndi manifesto ija ndi imene solo makhala mfundo zimene anthu andale mwanu azilankhula m'misonkhano so zipani zambiri panopo zimangolankhula kuwawata zimangane kuti kuwawata
kulankhula zinthu zongo tukwana anthu ino kukuinda kupeza bwanji ukuneleza anthu wena jisare neso afikapo alankhula zache mina ngafunda kandi gangatane na zache kandi jikwanje kwana maocha kandi ndani ujawaku bare neso anina zake zimene sizili manifesto yaye zimene zunganire kuti ve manifesto yathu tizikapanga promote kuwochana ukupana kupangana zoipa so ndi zimene kutumiza anthu asanakonzeke because kuchipani chimene kumakonzeka kumakhala ndi agenda imene amalawi muzauza so kulibe agenda sanabwere uzanena usanatuza munazatiuzabe koma panopo ungolankhula ali desperate ali ndi mkwiyo kuti anauza boma mkwiyo yesunate afuna atabwerera mbomodzi UTM nawonso ali ndi mavuto choti si akabamba anali ku DPP anali kumkwiyo uko unali mafunzo sakabwino ndiye amapezeka kuti kumkwiyo amapezeka kuti akulankhula zinthu ziwiri anayiwala kuti chilima anali mboma moti zimene zophikidwa mukasinapye bwino chilima amaphika nawo amagaisa nawo chilichonse chene mkatiwa anapanga nawo kakukalankhula za matrakita kuchoka ku Korea abwere chilima kakulankhula za reforms chilima kaza chani zabwino zonse zina zimene zinalipo chilima amapanga nawo koma usopano paja nasankha kuti azisasula chilichonse chimene chikuchitika mmene kukhala choyipa koma ngati polisi afuna azigulisa azipeze mavoti kuzera nkhope ya chilima legacy kuitenga nkhope yokhaija kunena kuti zipitirize so mamoti akhale pasi nda zawo kwawo kuti agwirizane apange synchronize apange merge apange mare legacy ya chilima ndi mmene iwo afuna kuchitengera chipani kupita kusogolo iwo angosankhapo maganizo awo kupita kusogolo legacy yangokhala ngati chogulisira malonda chikwangwani mmene kukhala ndi life boy nkatimu kumveka chikwangwani chikopa cha life boy amayi Joyce Banda anali pomwemo anali ndi economic recovery plan yawo inali recovery plan yabwino koma mwina inali sinathandize pa nthawi imeneyo anali mavuto zina so kuti mwina weza Malawi pamene anakana 2014 Malawi akuyembekeza kuti akapange chani because you must have a new manifesto abambo nankhumwa sinamve manifesto yawo mfundo zawo mwina mfundo zawo 10 sinazive zodangalira kuti ife tufuna tipange izi enaso onsewo sinamve so mukanena utenga wopita kuti mukope nawo anthu mumakhala ndi mfundo zimakhala manifesto and manifesto ja mumayidula mapisi kuwapasa anthu anu kuti akamala nkhula misonkhano yawo azisata chani manifesto ija amene ali kuboma amakhala akupitiriza zitukuko zimene zakhala planned zimene zadusanso mpalamenti makhala aphungu ochokera zipani zosiyana-siyana kuti ife tizipanga izi ndi zimene tikhulupirira zikuza kupulumutsa dziko so tikanena kuti tiphatikize ndi zamalayasi mwina ndinganene kuti panopa zipani izi zikanakhala zikuganiza kuti kodi tipeze bwanji mavoti ochuluka tikoza kutenga kuti Bingu Mutharika pamene anazayima kachiwiri anapeza mavoti ochuluka chimene anachita anapeza mayi Joyce Banda ndiye anabweresa mu female card chikazi mayi panopo ndambiri lochulukirapo kukhala ndi mayi uja ku arantandiza Bingu uja kukoka mavoti because mayi yekha pamene paja sinaende and pamene anayima chisankho cha 2004 inde under UDF anapeza 36% koma anazapeza mavoti abwino Peter anazapeza bwino 2014 anatengamo chisalo silima kuchoka ku private sector Nyamata Wantete, Nyamata Vibrant, anasi work private sector ndiye anakhala running mate so unaona kuti a youthful face inabwera amene munthu ochoka private sector anamthandiza kukoka mavoti amene anakhala abwino and chimodzimodzi achakwera anazatenganso osalo silima yemweyo kuti akhale ngati running mate koma ochoka ku chipani cha UTM so meaning kuti ngati zipani izi zizifuna kupeza ma running mate zena kuziwa kuti kodi amene tingapeze akuchokera kuti kumene kuli mavoti ochuluka bwanji chifukwa chigawo chapakati ndi chigawo chakumwera
manambala ake ngofananirako ndithu andi ofananirako ma 3 million nditi anatake tochepa ndezisowa kuti kumpoto kumachokera about 1.4 million anthu ovota anthuwa amavota ngati broko ku Eastern Region kumachokera anthu ngati 1.2 million uku ku Roma Belt kuli anthu osakwanira osapitirira 1 million koma kumene kuli ma presidential candidate akuluakulu mwina angapo apita mtalika wali komweko akabambeso machoka cholo yomweyo nankhumwe machoka mlanji kuliswa odia zake amachoka mlanji omwemo kuli ndani winaso ndani chocho zonse zofuna kumaziona kuti kodi pamenepa tingasame yake ingakhale ya mtundu wanji kuti mwina kuti tipite kusogolo tipeze malainimentiyo ngofunika kuwaganizira koma kuti zichitike bwino zipatizo zipanga kafukufuku ndi kupeza bwino kuti tsopano kuti malainimenti tikapeze bwanji kuti athandize because unanimenti umakhala unanimenti choti ubweresa mavoti apadera kuthandizira mtsogoleri amene alipo kale amene akuyima ngati presidential candidate so zimene zizofunika pa nthawi imene yopeza malainimenti imafuna kuti kuganiza kwake kukhale kozama kukhale nditu evidence based komanso kusakhale kwa ndale kokha chifukwa anthu andale ndinayankhulapo kuti amakhala ndi greed umulayiza mtsogoleri kuti bwana ine mukhoza kuyima nokha kuchita bwino kwambiri sikutinso muwina hands down kulibenso munthu wina no atakhala mukaofesi ka zovuta ndi bwino azikhala popanga decision imeneyo azikhala ndi anthu andale pena 5 anthu matechnicality 6 koma matechnicality azikhala ndi broken majority chifukwa iwo awawa azikauzana bwana mukapanga kafukufuku koma matrendi mbuyo mu zinthu zizakhala zikuyenda chochocho ndiye panopo sizingasinthe ndiye pangano respect zimene zayendera mbuyomu uzafika apa chifukwa mungangotenga maganizo amene akufuna awa and ankhwizi ongofuna kuti zinthu zikhale mkhola momo tisabweretse munthu wina so mwina izo tingangonenapo choncho izi ndikulankhula from years of research komanso strategy preparation kukhala pansi kuona mascenario chizungu chandale timati kuona mascenario kuti kodi ichi ndichi chikakhala choncho zikhala bwanji ichi ndichi chikhala choncho zikhala bwanji no tathokoza kwa taphunzirapo chinthu tathokoza Mr. Mvula cheroka umaliza bwanji umaliza bwanji okay unakambapo mfundo ina yokhudzana ndi uthenga uzipita bwanji kwa anthu popewa chipolowe yes kuti pamene tupita kuzisankho tisamafike poti kukamachitika msonkhano tidziopa kupita kukamvera mfundo chifukwa cha uthenga osiyanasiyana omwe ukupititsidwa kwa anthu ine ndimaona kuti tikhale ndi chisankho chabwino ndi process imene iyo siya munthu mmodzi kuti tikhale ndi chisankho chabata ndi mtendere ndi gulu ndithu ma players osiyanasiyana kukhala pamodzi aliyense kuchita play role yake bwino koma ma key players mu nkhani imeneyo ndatsogolera azipani akhale patsogolo kulimbikitsa achinyamata mchipanimo chifukwa achinyamata ndomwe nthawi zambiri amagwiritsidwa ntchito kupanga zipolowe ndi zina zoterozo ndatsogolera akakhala patsogolo kuwauza achinyamata kuti ayi anthufe 1 ndife amalawi dzikoli ndi lathu kaya ndi opposition ndiwe Malawi kaya ndi olamula ndiwe Malawi kaya chipani chako nchaching'ono ndiwe Malawi tikagwira mfundo imeneyo ya umalawi koyambirira ndikuona kuti zitithandiza kwambiri achinyamata akhala ndi udindo odziwa kuti ifeyo tigwire ntchito za chitukuko osakhala tikateme wena kapena tikazunze ena tikasokoneze msonkhano wa anthu ena tikagwira mfundo imeneyo zitithandiza anzathu sa judiciary minati agwadire kuti tikudziwa kuti amakhala otanganidwa m'makhoti mabwalo a milandu koma kukabwera nkhani za violences kuti mwina wina wake wapezeka kuti anasolola mulomo kwalimbikitsa ena kupangapo zachiwawa milandu imene itamachitika mwansanga tisanafike ku kampeni peza kuti kesi ija yathamanga papapapa yatha anthu aona kuti akudawa analakwitsadi kapena mangu anamizira ngati amawanamizira tivomera ngati analakwitsadi pali chilango chotani chilango chicha chikapereka chithandiza ena omwe ali ndi njala yopanga zipolowe chifukwa amapanga dala chisokonezo ndicho linga choti chisankho chisayende bwino
zisokonezo zizikula kukubwera kuchifukwa parliament akatseka ati aona phungu ena kuchoka mzipani nde payaka moto nditu ma constituency kuti iwe takhala nawe nthawi yayitali uku watisiya kapena iwe upanga mwakuti nkhondo yambira kumene kuja nde tikakhala kuti mabwalo athu amilandu abwera mwamsanga kutithandiza kupereka zigamulo zofunika tisanafike ku makampeni ndikuona ngati kuti anthu aziti kuliso mabwalo eti kani za ndalezi utha umangidwa nazo kani ufulu uli ndi malire zitithandiza nde mfundo yanga yomwe ndifuna kutsindika ndionena kuti tigwirizane ngati dziko apolisi agwire ntchito yawo mosakondera atsogoleri azipani agwire ntchito yawo uthenga wabwino wokonda dziko anzathu a milandu agwire ntchito yawo kuti milandu ithamange ndicho linga choti tikamapita tizidziwa kuti tili pati za ma alliance ndikuona kuti gule alipo tiona kuti zikhala motani mmene anenera mvula kuti sitimangopanga alliance mayang'ana kwambiri kuti kudera munthu amwe tikuntengayi anangotsala dzina lokha utha kumaona ngati kutenga gulu kutenga banja kapena kutenga munthu mmodzi zimafunika kuzionanso bwinobwino kodi komwe akuchokerako titengako kasteki kuli zotani kumeneko ndi zinthu zoti tidekhe achinyamataso tisalole kuti tigwiritsidwe ntchito ndi anthu andale atsogoleri amawa ndi achinyamata akuluakulu adzafika nthawi yoti basa achitaritaya dziko lidzakhala m'manja mwathu ndi mwina ena akabwera mkandalama kawo amapitanso pa mtengo otchipa kwambiri anyamata ake ngogulira mowa basi zakapange zipolowe kuononga tsogolo ndamakakutengadi kuziwawo wina ati magagada ndi achinyamata tiye ndikonde dziko atsogoleri andale akabwera tini tiauze kuti tigwirisane ntchito zachitukuko kuli zambiri za nifi uku ntchito zabwino mamega farms kwandikuita kuntchito mamega farms makapanga zaulimi meneko tikakamba za agicom akumalimbikitsaso achinyamata ndi amayi kuti khalani pamodzi m'magulu utayiranji nthawi umakagenda anthu kutolera ana achinyamata 4 5 6 10 tiye ndipange kakamunda kathu apa tikapemphe ndalama andi ndalama za agicom zimakhala zaulere ndi grant singongole mukapita kaya kunifi ife tifuna tipange za ulimi othirira tili ndi munda wathu wa foja kutamva kuti mitengo ya foja ikumayenda bwino tikapanga umauja ulimi wathu tipeza ndalama sungakhalenso ndi nthawi yoti ena abwera kuze kuti akabwera achipani chakuti mwagende mmudzi muno ukhala iwe ukathirira matimati ako ulibe nthawi ngati imeneyoyo nemwina achinyamata tikhale patsogolo tiyambe kudzitukula tokha titukule dziko lathu kuti chisankho ichicho pa 16 September chikhale chisankho chabwino kwambiri. Tathokoza kwambiri chiroka. Misala kalira kumaliza bwanji. Andale akuyenera kudziwa kunena kuti nthawi sidikira munthu amakhala ena ndiyesa ambiri amakhala kuti alikale ndi amati mashado eti mashado amene afuna kusayimirira pampando wake kumene anokhansala kadempi olokakhale kwa executive kunje amakhala mashado even kali shadow minister shadow chakuti now kumene kuja ndi kumene okhala ntchito akamapanga ma strategy awo aja nkumadza kuti kodi amalawiwa kumbali ya ulimi ife chanzi chingabwere chingauze ndi chikozokhala chotani kunkhani za umoyo kuli za umoyozi ife tingagawira motani olo kumaona kuti even boma ngati mabisa boma timapereka bwinobwino kuti ifeyo ndithu ngati pano blueprint imene tikuyendera ndi iyi ma priority areas athu ndi awa tsono iwonso ngati anzelo mwina opposition akuzomona chimene chiti kuti apa ndi kuti kufunika agriculture tichite nafe focus kumene kuti tauza Malawi kuti kumene kuti ngachite motani kuti nanga nkhani zomangamanga ife tikhozobwera nzotani nanga kulimbikitsa ulamuliro wabwino nga justice kachani zimene zili motani tiyentitayi nthawi pomagayira Malawi mfundo zokhudzana ma area kapena ma key areas ngati amenewa mmalo momakhala busy kulimbana wina ndi nzake madiselining kuyipitsana mbiri amene ndipo iwe ndizathana nawe iwe timubona makosana kuti uzathana ndala kwa chani malo moti anthu amene abwera kusonkhanawo muapatse zoti mfundo ifeyo chimene chikutiyenereza chimene tikuona kuti ifeyo chikhoza kutithandiza kuti titukule dziko ndichiti mmene ananena muja chaleuka kuti tili ndi dziko limodzi we only have one Malawi koma chimapeza kuti tupanga west nthawi
kuma limpana wina ndi zake makamba za munthu Ehe. makamba za ma issues chitukuko choti kuti ifeyo tikabwera tidzatula bwanji kalongo kakuthwa kathuko ndikotani kameneko so andale wadziwe kunena kuti ino ine nthawi yoti tsopano akanakhala football coach akatisekanano tibaona kuti first 11 yawo ndiotani amene akujaja pa ground abwere akubwera ndoti tikhoza kuwadalira analipo ndiyasantsogolera wina mbuyo amakonda akapita akakhalizo chitika amati pa msonkhano kwacha angoti wakuti 1 minute tabwera wapatse mode akatero munthu uja amene makhala kandi shadow minister uja kuti olomene ngati ndoti boma ngalali pano minister uja kuti adziyitana mmozi tabwera napasa alonjeri anthu akabwera amene azapereka moni akuchita fire mfundo akuponya kuti iya ifeyo pambo mukhoza ndikupera chitsanzo kati dzulo nduna za agriculture amakamba za adimani chimanga chamba kupezeka area yake kaya pali wina wachani amene ujaso akamadzalonjera anthu aja akupereka mfundo za ku area kwawo koma tikati uyabwere alisangoti iwe ndithana nawo ona nyekwe nthawi ya ndale zathu zimenewo zapita amalawi adachangamuka tatenti agulitse mfundo zenizeni zimene ifeyo ngati chipani ifeyo ngati kandi boma kayandani tili nazo zimene zingathandizire kutukula dziko la Malawi kuti lifike pena pake chifukwa ndicho dziko ndi lomweli anthu akenso ndi omwewa amene ali munowa so tikuyenera tithandizane tigwirane manja otherwise tikapanga pepe chiwechi kapena kuti kulimbikitsa kusamvana ziwawa zimene zoti kaotcha dzikoli ndoti palibe chimene tichite chimene ngapindule tiye tilimbikitse anzathu ama NGO mbali nayo akupereka uthenga omwewo tikangana kwina kunawonso amafika nthawi ina anzathu ama diplomatic corps nawonso amazika kuti nawonso akupereka uthenga akazembe akulimbikitsa nkhani ngati zomwe zija so inuyo ngati andale amene muli tsopano ma forerunners amene muli kutsogolo ma front runners ndi udindo wanu kuonetsetsa kuti mukupereka mfundo zogwirika kwa Malawi komanso ndikupereka uthenga wokudzitsa mtendere malo moti mulimbikitse chiwawa pa ground tathokoza kwambiri msadakalizo nthawi yathu yatha mafuna ndapasa mvula 1 minute mbwana mvula 1 minute yeniyeni mumaliza bwanji ine ndingophera mphongo mawu ena nalankhulako awa a violence violence imachitika kwambiri chifukwa choti anthu alibe manifesto ulo manifesto yangokhala ndi akuluakulu a president akuchipani ndi anthu ochepa anthu ena aja sanaphunzitsidwa zimene chipani chija chikuyimirira chimfundo so ni ntchito ya zipani kuti pamene yapanga ma manifesto igawane ndi anthu awo makadas anthu amene amapita pa ground kumakalankhula amene ali ndi interface kumalankhula chifukwa ndali ndikugulitsa mfundo ndi ntchito ya atsogoleri a zipani kukhazikitsa mitima ya anthu awo makamaka achinyamata akaona mmodzi wa anyamata wawo walankhula china chake uli wanyamula chikwanje ndi bwino kupanga kunyumba kwawo yomata kukaniza kupanga kondemu chifukwa ndili ndi dziko limodzi lokha basi andi nthawi zambiri kuti ena kuti zipani zina zimene zimachita kutuma anyamata andi zimapanga reward anthu aja kuti aone kuti muli phindu mokhapa anthu o muli phindu mochita ndi magalimoto muli phindu mopanga zinthu zotsakhala bwino bwino mpaka anthu anapasidwa mayina akhala chakuti 1 kuti munthu akufuna kuzipopa kuti iyeyo amatha kugwira zikwanje or kumenya anzace so mwina chisankho chabwino simafuna choncho chisankho ndi amalawi ovota ndimene masankha tizivomeranso kuti chisankho ndi kukonzeka ine mene ndikuonera pano anthu ambiri azipani zosusa sanakonzeka ndalamaso alibe chifukwa simukuona anthu kuti akukangalika kuwasala masiku ochepera 150 kuti mwina likafike kumene mazisango chingapa koma sinamve toapita mtalika kuti anyamuka apita chitipa because walibe mwayi wa zinthu zambiri iwo wakanati lwiro anjenga ndozani
ofulumira kuti tonse tiyambire limodzi. So enaso sinalo ndikuona kabambe ali background, ndikuona mai Joyce Banda ali background, ena sitiwamba kuti ndiye anankuma pakati panasana kangalika. So ngati mukufuna ndale bambo chakufa chihana please pitani background. Muzangu kalipa kungotuma nyamata tazingo nyoza nzano iyayi pitani background konsekana. Inu MCP nanuso pitani madera ena mmene simmapitamo kuti mukakope anthu. Yes, mukupanga misonkhano koma look ndi chinthu cha mtengo wapatali kukhala ndi boma, koma ndi chinthu chochititsa manyazi kuluza boma ili m'manja mwanu. Mwina kuphunzirapo chimene anthu anu anthu abale amene akukusapotani kuti boma lija likaluzidwa miyoyo yawo yonse ithera pamene pacho kukhala ku opposition ndi kumanda. So muziziwa kuti ngani kukhala ku opposition kumanda sanga kuwe kuti yayi kumene isizimateka. Ndinasanga democracy yathu winner takes it all, amene wawina ndamene amakhala ali ndi poto oti azigawa. So ndimene wafuna ngati simuona bwino muzoona zimene zinaona anzanu 2020. Komanso inu muli kunja inu a DPP munanidwa boma virus simbali ya ndale or kunyoza simbali ya ndale. Please khalani wereza mitima musamatu wane anthu osalakwa kumapasa maina ino agulukunginda ino andani ya chocho ya. Please, and don't promote disinformation campaign. TNT pange ndale zabwino. Thokoza kwambiri Mr. Mvula. Mwamaliza bwino kwambiri tikwamikireni. Thokoza kuti munabwera Mr. Mvula program way. Ziko mkwambiri. Thokoza kwambiri. Mr. Cheroka tuthokoza and blessings Cheroka tuthokoza kwambiri. Ziko mkwambiri. Maso Mr. Steven Dakalira tuthokoza sabana na program way. Zikomo. Amenewa ndi akulu amene ndina program tsiku lero apa ndimete sirizira program yathu ya Timvetse choera kuno ku MBC. Akamete bakambirana ndi nkhani zimenezi zokhuza ma alliance komanso ndimene zipani zandale zikuchitira pada akali pano petu kuyang'ana kutsogolo kumene kubwera chisankho kuti zipani zikupanga motani akugwiritsa ntchito mwayi kuti azilankhula zinthu zimene zizomanga dziko la Malawi kapena nkhani zake ndizongofuna kuyuza anthu ena kuda Malawi angazasankhe munthu chifukwa kuti mwina ndinu odziwa kuti mukuyankhula zinthu zoyipa kapena kutukwana kapena kusagwirizana pakati pa anthu kuda Malawi afuna chani. Izina zimene bakambirana tsiku la lero tuthokozeni nali pamenepo kumvera komanso kuonera program ineyi. Ndine Blessings Kanache ndikuti mwakoma nonse zakhalepo mpatsiku lina. Bye bye. Hamon refers to the pale, wavy pattern along the blade. It is created during the hardening process. これはね、投稿の才能とかね